Hello, hello. Tun lha hi, i gei jep tauvin hijongle. Chomcha live ga bol u hitin. Welcome, Lamlun Thangjo. Na fel e, na fel e, nang hi amasapen nahi jin. Kipa um e, members jong first. Na comment jong first. Dominic, hi. Olivia Baite, hi. Daku Manghal Singh. Hi. John Touthang. Thang Johnson Gangte, hi. Hi in sei jouse nabonchauvin hi. Kei chu ka gang na e, sir. Nilhah pha Young Kuki. Nilhah pha, welcome back. Haopu Haokip. Seiminlen Haokip, jan pha. Ipi ham nahil chet got chu sapa in hil chen o. Pau Jacob Singson. Mut phat hiding. Mut phat hiding ta a. Mut puma na vet le kichai jeng chu la na. Rasna Vaiphei. Nilhah pha sapa. Ngah lel a um e, in hil chen in. In hil chen loi in. Sapa news hin sim loi u. Tuni chu ka boi behseh in tin sports ka nei u le. Achaina lang, a last day ni ahi kit le. Ka lhei le le le, tua chu in ka hung lhun ahin. Mi tampin Muvanlai Accord hiche hi ipi ti hitam ahilou le. Muvanlai Accord lhani lhing ta a, ahile tuni chan geiya ipi bola action kila lou ham ti hi, mi tampin question inei pen u chu ahin. Hiche chungchang hi neocha ga sei chen u hite na. Muvanlai Accord. Nahet thei nauva. Ipi jeh a Muvanlai Accord a hung lhung got le operation hat cheh cheh ham. Okay, okay, sir. Nilhah pha. Okay. Hiche chungchang chu ga sei u hitin. Muvanlai Accord kiti hi, hoitah a nasim leu chun Muvanlai Accord ahin bol louva chu, Muvanlai Accord dungjuia chu ahile. Hiche inam movement, separate administration chungchang hi central government toh talk kanei uvin, hiche central government toh talk kanei uvin nati uvin ahile, hiche central government toh talk kinei pa chu lhani sunga akiseidoh louva ahile, SoO extend bou ibol uva, separate administration thu hi lhani sunga kiseidoh louva ahile chun, inam sung uva mipi movement kipan ding ahi ti a chu ana kisei ahin, ahinla date 6, date 7 a chu, SoO lamkai ho le inam sunga CSO lamkai ho Delhi a ana che uva, date 6 le date 7 sunga chu kihouna ana pat u ahitan. Hijeh a chu Muvanlai Accord hi hung thip ahin. Hiche chu Hiche chu itiham khat na kihouna hung um hi hen lang hile chun kichelha peipei ding ahin, ahinla amahon ana teppi bang uva chu ni 60 sunga talk aum thei louva ahile chelha ding ahi tia Muvanlai Accord sign kibol ahi. Ahinla hoitah a chelha phat na chu hiche hi Muvanlai Accord chu ana um talou ahin, tuni news ho jong chu imu diu ahin, social media ho a jong chu hung kitahdoh in. Muvanlai Accord keu ahipon, igam inam a dinga nam lamkai government, central government toh talk nei ho, hiche ho sese chu talk nei dinga chu date 5 ni a chu ana che uva, date 6, date 7 a chu kihouna anei pat u ahitai. Hita chu kihouna aneina ho jong chu tuni a ahin so uvin. Hichena a eiho langa representative ho chun Kuki nampi a dinga pan gala ho chun central government henga ana sei u chu ahile, keiho hi masanga Meitei in leng ana poh laiya jong thinglhang hi kisim tha lou ahin, thinglhang ho jouse hi Kuki haosa hon vai ana hop u ahin, ahitih laiya patna ana kisim tha lou ahin. Hijeh a chu tua jong hi keiho atuma kakipoh lou uva ahile, kanam mipite ho hi lengvai ahilouleh a safe na ding um thei lou ahi. Agangthei lam pena masanga patna phaicham min, phaicham government in thinglhang government ana hop lou ahi jeh in, thinglhang ho sese ana hop lou ahi jeh in, thinglhang government dinga hi atuma nei bolpeh uvin tia chu kihouna ana chelha ahin, tua hi central government langa hi itobanga thudon hung um ding ham ti vang hi sei, thudoh, tua answer ahin pe diu ham ti vang chu sei thei ahi naipoi. Alekha chu gave leu chun, Centre SoO toh akihouna a ana seinau chu Home Affair na, Ministry of Home Affair a ana kihounauva chu asei u ahin. UPF le KNO delegate ho ana cheuva, hichea SoO framework ho chungchang ana seikhomnauva chu amahon paragraph ijat ta, para ijat ham khat na chu ana sei u ahi. Hichea ana seinauva chu amaho hin Meitei government in a itih laiya patna thinglhang ana hop lou ahin, hijeh a chu ahithei ahile keiho atuma kivaipohna ding neipe tauvin tia chu phonlhahna aganei u ahin. Tunia chu hoitah a news jat chom chom a jong chu hung kisoh ahin. Ahinla akihoupiu hi ivetna hile chun masanga chu bipartite na kihou ahitai ti ahin. Ahinla tuni news ho a chu ivetna hile chun government thumna tripartite na chu kihou kit nalai u ahin. Hijongle Manipur government noiya kium nalai ahi jeh a chu government thum kihou dan a chu um ahin. Eiho government ahin, Meitei government ahin, aban le central government hiche ho se chu kihou a, thulhuhna ana nei u ahin. Khat pa chu gave kit le a, para ni na lang ha khat na asei kit nauva chu ahile. AK Mishra ho toh ahin, aban le tua Union Territory kithum hi kanam mipite ho a safe theina ding, kanam mipite ho akihinso theina ding, tua banga gentheina akitoh kit talouna ding, chule permanent solution aum theina ding na, hiche chu neigonpeh uvin ti hi tunia eiho langa kona nam lamkai hon ana seipen a chu ahin, government a kona vang chu hiche tobang donbutna aume ti hi akimu chet naipon, hijongle SA chungchang hi tua hi kisei pan ahitai. Hijeh a chu Muvanlai Accord hi chelha kit lou ahi. i het them diu a chu mi khenkhat in Muvanlai Accord chu ni 60 alhin popo va ahile chelha pai jeng dinga chu i gel u ahi. Ahinla Muvanlai Accord sign ana bol ding kon uva asei u chu injo a jong ka sei tan, ni 60 sunga central government in hiche chungchang a hi, SA chungchang a hi kihoupina anei lou va ahile mipi kipan ding ahi ti hi tohgon anei u ahin, ahinla hiche masang ngei a chu kihouna ahin nei phat uva chu Muvanlai Accord chu ana chelha lou ahi ti chu i het them na diuva Muvanlai Accord chungchang chu i ga sei u ahin. Hiche Muvanlai Accord i bol u vang hi alangkhat na chu center toh i lamkai ho kihou da hile ti jong hi mipi lunggel tampi um ding ka tahsan in, ajeh chu mipi deidan ahi na, mipi in akidei chu ahile mipi movement chelha u hite. Aban le Manipur kijih ho jouse jong sumang u hite. Manipur government office ho jouse jong kikhah hen ti hi mi atamjo 99% in kidei ahi. Hijongle vangset umtah ti ding ham, vangphat umtah ti ding ham, center toh talk ahung um phat na chu Muvanlai Accord hi ana chelha lou. Ahivanga chu hiche Muvanlai Accord ho muntina ahung kitahdoh a, poster ho ahung kisem a, ahung kitahdoh a chu mi tampi hin vang ana kichat tho ahi ti chu Meitei ho hin nasatah a kichatna anei uva, janhi a ana kigotna ho bang chu tua hi video ho ahung viral in, Kuki chaten hiche tobang tohgon nanei uvin, ipi bola tuni chan geiya, tu chan geiya nahung kipat lou ham, pung khat lhing ahitai hiti kha ti ati uva, ajan ajan a jong chu janhi uva, lampi dung hoitah a gat uva, phatetah a pang jeng u ahin. Ahinla eiho chu Muvanlai Accord chu amahon ana hetthem lou jeh uva chu hiche tobanga chu agel u ahin. Eiho chun ahile, itiham khat a central government toh talk aum lou va ahile, mipi movement kipan ding, date 8 ni a patna hi nasatah a tohgon neitah ding ti chu kilolna khat ahin na. Ahinla hiche dungjuia chu tu janhi masa le janhi a chu center toh talk ana nei phat nauva chu Muvanlai Accord hi che thei lou ahi ti pa chu neocha iga hilchen thei u hintin, janhi a isei bang uva chu comment ho hin sim u hitin. Comment a thudohna neo neo hin donbut u hitin. Asao tahtah na hin jih jih teng ule adang ho a ding jong hahsa in na. Chomcha cha hin jih jih uvin lang. Aban le, aban ban in hin sim u hitin, sei thei thei in sei diu ahi. Sir Neo Kuki. Sir, MHA in kichehsel a UT hithei ponte ati ahitan, tua hi Muvanlai Accord dungjuia chalhah phat hitalou ham? Hiche hi alangkhat a chu henge dih chu. Muvanlai Accord chu kasei banga chu 99% mipin kidei chu. Ahivanga MHA in hiche chu sei jongle, atah a ahung hi teng le chun abol thotho ngai chu la. Katina chu masanga jong amahon kichehsetna ana sei tau chu la, Manipur integrity keh thei ponte ati uva ahin. Ajeh chu central government chu politics chu, politics hi ja, tua hi eiho dei bang bang, eiho a bang bang a sei leu, khat langa athoh diu pa jong khu agel u ahin. Ahinla solution chu um thotho chu eiho a dinga chu chemo umlou chu. Ahinla hichea chu mipi ikilungtoh u ngai. Mipi ikilungtoh uva, mipin pan ilah u ngai ahi. Hiche chu ihin lah them teng ule bou chun ichung thu kisei ding chu. Avetsahnan, gasei sao jep leng. Gal ahung boi a chu eihon central government hon nen kithopi uvin lang, Manipur gamsunga kona Kuki land a kami ho in puidoh peh uvin tia request kibol hilou chu. A situation in vai ahin hop phat na chu Anop ada uva, amaho hung kikum uva, vai ahin hop uva, buffer zone ahin sem jeng u chu le. Hichi tobang chu asem thei ahile chun tua jong hi mipi in pan lau hitin. Government jouse suse leu hen, government jouse khahpeh leu hen, ti chu state government jouse sumang leu hen. Hichi te hi law and order um talou ahin, khat isem u angai ti chu asem doh diu chu. Hichi chu chu ken kasei pen. Ahinla tunia Manipur government hoitah a function jing ahile chun, ipi bola amaho chu eihon jong kikou louva, hita chu na ahin toh diu vang, ahin toh uva le Meitei ho kiphin kit diu chu la. Hichi chu chu a situation in ahin poh teng le ada cham louva ahin bol diu ahi. Sir pa, MHA in UT hithei ponte tia asei u le iti panlah ding tam? Hichi hi Samuel Paocha Mate. Hichi hi tua jong chu kasei tan na. Central government chu politics ahi. Amaho chun asei ding dol a kisei diu ahi. Ahinla eihon ibol ding dol a kibol uva ahile, alou thei louva, abol niu nikho hung um ding chu, hichi chu ahin bol teng u le bou chun eiho a dinga chu solution um ding chu. Ahivanga hita hi, tua i um bang uva hi, i um thim bih bih uva, imacha jong bol lou, aboi poi iti dan a hi, thip beh a i um uva ahile chun, imacha hung kan lou ding. Tua MHA in asei banga chu hung um ding. L Stelon Hangmi, Sir, Sir pa kahin pahcha mong mong e. Namngaili kiti jongle, Namngailu kiti jongle, nang tobang um ponte kati ngam e. Kukilen mukha sin hung houlim inlang, namsung thu achen achai in, hin sei jing o kineppi nahi e. Hichi hi kipah um in, nin pahchat jong chu kipah um in, igam inam a dinga hi angaina, apona tampi um uvin, kei seh seh kahi poi, tampi um ahi, ahinla platform anei thei lou jeh uva chu mi tampi ahung jao thei lou jong ahilou le, asei ding bang seidoh thei lou jong um hin tin, ei chu alangkhat a hi nge, kingailuna chu hijongle platform akinei jeh a chu ei chun isei phong ahi. Hichi bana jong chu isei phong keu jong chu kisit kitna tua jong hi pankhom hatna tia project kinei ahin. Hichi hoa hi pan hin la sau sau leu chun, nanghon na thanop uva, nanghon pan nahin halah chan uva chu, keiho dinga jong hi kitilkhouna khat jong ahin, keihon jong kabol thei chana kahin bol diu, khat le khat kituh chatna, khat le khat dinkhom a, khat le khat pankhom ding ti chungchang hi nasatah a pan ihin lah khom diu hin tin, tuni chan geiya pan la nailou hon jong pan lau hitin, video kahin sem kit teng le, a video a khat ho jong chu, a details ho jong chu hin tahdoh kit ning katin. Koi koi in tuni chan geiya pan ahin lah hitam, igam inam dinkhom ding, pankhom ding dei ho chu koi koi ham ti ho jong ihin phondoh diu ahi. Neo X Kuki, Sir, Manipur government suhbei phat ahitai. Dih mong mong hichi isuhbei tokah uva chu eihon government ijat kithum jongle imu lou diu ahi. Hichi ihet u ngai ahi. Adan chu nangin sangkhol nanei a, sangkhol nathum thum ni ngai le chun kon nanahsah dong na. Sangkhol bei a um hitin, sangkhol thum le hen koi ham ipe lou ding. Inu ipa koma jong chu sangkhol i ah seng lou dimset na um hen lang, sangkhol nei chohpeh vo, hiti o, khati o, kiti a na inu ipa koma kiphin phin jongle, inu ipan pe lou ding chu. Ahivanga sangkhol neilou hela kium ta hen lang, khat seh seh kinei lang, kideh duh jeng hen lang, hichi chu athah nei chohpeh uvin tile, koi ham achohpeh lou ding. Acha chu koi ham alungset lou na. chohpeh diu chu. Ahivang a sen lou a i nei a, Meitei government noi a i kun a, Meitei government hoitah a function lai seh a chu kon a tha i peh doh. Hiche government chu paimang uvin lang hiche kilah tauvin ti chu kon a sei doh. Hiche na dinga chu khat chu i pailhah u ngai. I nei lou teng le thum hih jong leu hen, a nei tapouve ti chu a het phat u le i hin peh diu ahi. Sapa WhatsApp group ma sim lou ha. Na sim lou ha. Ka sim e, tu chunga pankhom hatna kiti a hung jao ho jouse chu a link kithot ahin, amaho jong a hung jao thah jong tampi a um tauvin. Na jao nom ahile, hichea chu hung jao sau sau uvin lang pan hin la khom sau sau leu chun, hichea chu i jao diu ahi. Ajeh chu keiho WhatsApp group hi kisei phatna jong ahipon na. Tulai hi WhatsApp group mi khenkhat in a nom chaphet in WhatsApp group i sem uva, control jou louva i koi u ahin. Hijeh a chu control jou theina dinga chu tohgon kinei a. Aban le hichea hi Meitei sanga a hung lut thei louna dinga chu hichea panla a i gam i nam ngailu ho bou chu ki-et ahi ti jong chu neocha ka ga sei be ahi. Paopu Haokip. Sapa, Manipur government toh i kikhen lou le gam tum mu thei pou hite. Kicha pong lhep ihi bouve. Dih chu. Manipur government i pailhah tokah uva chu ka sei tah chu koima chan government thah i peh lou ding ahi. Government thah ka dei e kiti a mi government a i um um jeng le kon i peh doh. LN Singson, Sir, iti le kihou continue kit diu ham, nahet a hin sei o, ole, jamang bang hitam, janmang bang hitam ti. Hiche hi Doctor Seilen hon jong hin sei uvin tin, tua The Bricks ten jong pan hin la kit uvin tin, amahon interview hin bol kit uvin tin, a report ho jong hin pe uvin tin, aphat kit hi iti le kihou ding ham ti ho jong ahin sei diu ahi, na hiche ho chu ana ngah u ahi tin. Ajeh chu amaho sei masang sanga eini sei jong chu thil dih ahipoi. Ahi kingansena, i mopohna cheh a hi pan i hin lah uva, i mopohna cheh uva hi, eima eima in i sei teng le hin thil pha ahin, mi i makhel teng le hin thil apha ding lai jong hi aphalou lai um ahin, hijeh a chu amaho ana ngah ta diu ti chu neocha kahin sei be ahi. Paotinmang Kuki, Muvanlai Accord a um theilouna dinga government in SoO ho extend abol u ahi e. Manipur government kisem kah a Kukite eijol jol u ahi e. Hiche hi alangkhat a chu tuni chan geiya Meitei hon jong popular government semdoh dinga got jing u ahin. SoO extend pa chu ahi ahile chun, hiche tuni kihou masang langa chu extend ana umsa ahitan, extend aum jouva Muvanlai Accord hung um ahi na. Hiche pa chu neokhat i confuse louna diu. Muvanlai Accord um masanga chu SoO extend kibol ahitan, Muvanlai Accord ahung um chu ahile chun, SA chungchang naseidoh pouve. SoO extend a ding bouva thu nasei uve ti jeh a chu Muvanlai Accord hung kikoi ahin, tuni a hi SoO extend jouva SA chungchang central government toh i nam lamkai hon toukhomna anei pat u ahitai ti chu i hetkhel lou diu. Hiche chu neocha iga seipeh u hintin, Paojakap Singson. Exam bol louva, exam a pass kahe kha hi e, kahe kha hi e, ti dan hi. Result asoh le, i pass diu, i fail diu, seilouva, het ahi ti. Tekah chu hoi tho chu na. Exam i bol louva ahile chun exam a ka result itobang ding ham ti chu henge dih i chu na. exam tou lou hela result i kavet vet na chu hoilai a chu i pass it diu, hoilai a chu i fail diu, kitou bon kitou lou chu na. Hiche chu ahin, ahinla tua hi eiho hi ache masa tile hen, igam inam a dinga kipedoh sa tampi ana um ahitai. Hiche ho se hi eihon imasot louva, itosot louva ahile chun, amaho thisan ana sona ahilouleh thisan apeh masatna ho hi athona hung khah ding pa vang hi kichat umtah ahi ti chu iga seibe u hin tin, Papu Haokip, Sapa SA mu vah ding, mu gei ding hi eiho khutna um ahin, alam jot dan u hi khang khat lut ding ahin, hiche ho hi nam lamkai ho khutna um ahi, kamu chen e. Dih chu, hiche jong chu SA hi muna dinga hi phat sotpi ngailou hi chu, alangkhat a chu. Athengtah a sei dinga chu separate chu hah ahin na, separate chu lhakhat sunga kihung separate jeng chu. Aban le hiche pa boina ihin nei uva, ihung kigot dan u chu ithou chu. Akho akho a, aveng aveng a, numei pasal um talouva, ihung kigot uva, pan ihin lah uva ahile, Meitei ho jong kinung chon jeng u chu. Kinung chon jeng u. Ahile, hiche chu hung che jom ding ham iti ahile, mi tampi hi inam pona a, igam inam a dinga hung kipedoh ho hin, asung thu ahin ha het phat uva hung thase u chu. Eiho hi galkap dinga kisem ham iti ahile, galkap ding hilouva, politics joh a ikipei u ham ti langa hi volunteer tampi hung thase a, hung chavai gam hi chu, adehsetna UTV a kona chu ihet diu ahi. United Tribal Volunteer kiti a, UTV ahin phu uva. Hiche ahin suhset uva patna chu hung boi chu. Na, achen achai chu seileu hen mi ahase jong, angaima jong um ding ahin, hiche chan chun gasei leu hen ihetthem diu katahsan in. Lamjang Singsit. Nang banga imasang hinkho diu gelkhoh na le thum be kinei le kimachal di hija. Nang be hung hapan o, kipa um e. Thil kiti chu athengtah a sei dinga chu eiho lamkai ho hi oimona jong ahi dih pon ahinla, ilamkai ho ivetna hile sum a kitah lou ngen hiu chu. Sum neokhat mu teng ule, na boi pai jeng u, anampi ahei pai jeng u, anatohna hin hei pai ji pau vang hi pohnat aum hin. Hijeh a hi mi tampin tu chunga donation kibol jong kei kharsa ding kithum dan a aseidoh uve. Hiche ho hi ahipon na. Mi chu henge lamkai jouse chu hipon te. Hijongle lamkai ahung kitah a ahile anampi damthei ahi. Lamkai ahung kitah lou tengle anampin gentheina atoh ahi ti pa jong hi lamkai hon jong phatetah a heu hen lang. Future chu ngaito thei ngai, ngaito ngai chu la. Tua inatoh pau hi eiho khanga nom kisa hih jongle itu ichate nom asah diu chu. Hiche na ding chu ngaito a naitoh ngai chu. Eihon tunia natong inge katin jinga a result mu nge tile chun, hoilai a ba ithaset da diu ong, kithaset soh kei di ta chu la. Ahivanga tunia na kitong pa chu jinga result mu peipei di hilou chu. Ipu ipa pan ana lahna ho chu tunia eihon idinpi thei u chu la, haosa ana phu uva, kho ana sem uva, thinglhang ho protection ana bol uva, Indian dan dungjuia constitution a ana jihlut peh u le, Meitei hon igam u inch khat jong aneh thei lou piu chu la. Hiche tobang bang chu tunia jong hi eiho generation in phatetah a isemtup uva ahile, eiho bana generation ho nomtah a, jalentah a hinkho aman diu, koiman Kuki kiti chu anoise thei lou di chu. Ahivanga tuni eiho generation in jong ipanlahna uva sum le pai a ikitah lou uva ahile chun itu ichate ho jong hung genthei nalai diu ahi ti chu ga sei beu hin tin, Ngamboi Kipgen Sarpa SA phongdoh ho la a, phongdoh la thipchet uva. Manipur noiya thil jouse function nalai. Ipi pen pen, ipi pen pen uva phat sum mong di hinam. Henge hichi SA phongdoh ho jong alangkhat a chu isei ahile chu thipchet nu hita chu ana. Ahivanga chu eiphondoh pi seh seh u jong chu aphat na phachom chu. Eiphondoh pi poi kiti a na kipeng peng le vang chu thil boi ahin, ahinla. Tua eiphondoh pi uva lampi komu uva ahile, atosot ding chu eiho ahi tauve. Ahinla ipil thei diu khat chu 2027 a hi election hung um kit ding ahi tai. Hiche na dinga jong hi 2026 sunga hi nasatah a hung kipei kit diu chu. Hiche teng le hin ada cham lou uva hung potdoh kit uvin te ti jong hi ginchatna lentah a um in na, i MLA ho jong hin. Tua hi election avat nalai in tia chu thip mu hi di dan ahin, ahinla election ahin nai teng ule ada cham lou a chu atoh ding dol ahin toh thotho diu hi. Hiche teng le chun mipi jong ipil u ngai. Ahin toh teng ule i accept lou diu hi dih louvin, accept bol ding. Atoh ding jouse tohsah ding ahinla, igam inam ngailu chu koi ham ihet u chu la. Hiche ho chu itosot jo diu ta chu na. Hiche chu seilou ding ahi na hinla. Nahin doh jeh, nahin thusei jeh a chu neocha eiho idea akihon theina dinga chu iga sei u ahin. Abana hi Alan Singson, Sarpa, ipu ipa khanga pat keiho achom kahiuve. Meitei lenggam lengpan eipu phapouve atiu le. Ipi dia lamkai ho hin Meitei ho akilamkai sah jing u ham. Kasei chu la, eiho hi iti sei ta ha, sum le pai deite. Tuni ina toh pau hi jinga hausat pai jeng ding ti lunggel neite hiu chu. Hijeh a hi i business bol mong mong jong hi veleu chun. Number 4 kg khat joh lha le chun jinga building lentah na tun pai jeng thei chu. Ahivanga chu thil legal tah a vaihom in lang, legal tah a business bol le chun kum tampi hung lut di chu. Ahivanga lasting chu chu ho chu na sot chu. Ahivanga eihon hichi future pa chu kive talou a, jing nikho ding bou kive a na kitong chu. Hijeh a hi ilhahsam u hi chu. Tuni chan geiya jong kasei sei jeng ila. Meitei ho government sumang taute. Amahon jong separate administration kadei uve tia aphondoh vang uva hi Meitei government dalha lou chu. Hichi iboinau chu. Ajeh chu adalhah ni a patna chu asum mu ho kitang chet jeng di chu, hijeh a chu boi chu. Hichi jong hi ken masanga chu solution khat kana sei chu. Police ho jong hi tua hi resignation peu hen lang. Mass protest bol u hen lang, pona resign kibol leu. Alha lou kitang di ta chu. Akitang ding jeh a chu, hichi chu hilou dingin, alha lou jong kitang lou ding, atoh mun jong se dih lou ding, ahinla mipi hi, mipi toh kihoutohna um hen lang, mipin office kikhahpi le, tunia Manipur government noiya natong hon jong, na toh lou diu, asum mu le kitang dih lou ding, hichi lang panga chu, bol u hite, pei u hite, hichi tobanga chu natong u hite tia jong hi. Vel ijat ham khat kana sei ahin, ahinla phasah lou hi ding ham, tuni chan geiya ima akibol doh poi. Kuki Inpi hi adehset a kisei le amaho hi alamkai ding ahiuvin. Inpi kitiuvin, ahinla tribe tina thusoh ahung kibol teng le amaho hi tribe ma hung jao leleu chu. Hichi ilhahsapna khat u hi kit chu. Kuki sub-tribe jouse kingapna Kuki Inpi ham iti teng le tribe hon thusoh ahin bol uva, press release a in bol teng ule, amaho jong tribe dan deuva hung jao kit tave ta o. Hiche khu i lhahsap nau chu ijeh a hi Kuki Inpi lamkai ho jong hi neokhat apil thei jep, amaho jong angol le tina ahipoi na, lunggel dan u hi neokhat pilhing jep khat hin lamkai le vang chu i nam sung u kitohna um ding ahi. Tunia jong hi KZC in alamkai ngai lou chu Kuki Inpi a um ahile Kuki Inpi chu branch mun tina nei u chu la. Hiche ho jouse chu suhat nom hen lang, a headquarter pa chu tua Kuki Inpi Manipur ati pau paimang leu pha chu, hiche jong khu akhel thei lou. Kei ka lungtong tuni chan gei a separate administration a i nampi apui apui uva, ahivanga amaho kikhel ding go lou. Hiche pa lungdon um chu. Manipur pa kheldoh hen lang, headquarter koi u hen lang, ahilou le Kukiland koi u hen lang hi. Tribe jouse, tua KZC kivaipoh tobanga khu. KZC leader ho joh khun Kuki Inpi hin vaipoh hen lang hile. Tribe jousen Kuki chu apom thei di chu. Atua a tribe ho jouse hung kiloikhom uva KZC ahin phu le Kuki Inpi chu tribe Inpi khat dan a umdoh ahi chu. Hiche jong hi ahetdoh lou chu. Sangboi Pulamte WhatsApp group in thot uvo. Loite ho. WhatsApp group. WhatsApp group, ipi WhatsApp group nasei ham? Keiho group chu ahi ahile chun pankhom hatna chu hung jao le chun a link hung kithot in tin hiche va kona chu najao thei ahi. Hemin Kuki janpha, Sapa janpha, Pautinmang Kuki, MHA in UT hi hithei ponte ati le SoO hon jong ahithei lou le SoO ladoh un tileu hijeng lou diham, Sapa. Hoilang hi chu ngap ta kei diu ham, min tu chunga ladoh jong le chubang sea kiphin a galboi laitah jong chu extension kithum kithum a nana a kimu hi chu. Hiche chu ha sei leu hen SoO lang hon angainom lou diu hen sei da ute. Pasat Kuki, sei sei a phachom ding aumpoi. Aphapen chu Manipur government dalhah gangchal angaitai, Sapa. Hiche hi amasapen step hi chu. Administration i kisemdohna diuva, atuma government i nei theina diuva chu. Hiche chu step one chu. Hiche step tilouva chu adang umlou chu tua hi. Eiho hin i gel uva hile, tu le tua Manipur government kidalha hen lang hile, sum le pai hoilai a kilah diu ham, ahilou le kigenthei val lou ding ham ti hi i lunggel u ahin, i lunggel u neo behseh a chu. Pathen in koima hi angol dinga sem lou chu. Tunia jong hi ga ve tang, kani lei bol ho jong, kani lei aga suhmangpeh uva, asuhsetpeh uva, ahilou le aga khampeh uva ahile, hiche kabol lou le ipi kabol uva, hoiya chu sum kakilah uva, ipi a neh kakihol diu ham ti chu, ahile abol lou ho hin ipi a neh akihol ham, hiche avet lou ham kati chu. Eiho hi i phatlou dan dan uva, ase lang jenga hi thu i kilah uva. Khat chu, khat in kani lei bol ham, ahilou le number 4 bol ham, zu bol ham. Hiche chu aum lou va ahile, leiset chunga hing thei lou dinga i kigel jeng pa vang hi eiho lungneo ji. Hiche chu aum lou va ahile, Pathen in lampi dang khat eipeh thotho chu. Genthei hahsatna i toh teng le hin, Pathen in test i bol ahi ti ahi kilah uva. Hiche sanga khoh jo a chu pan i lah u ngai chu. Kamsat Kipgen, Central Government toh talk a chu ipi kisei ham mipi in akihet nom e, Sapa. Kasei tah chu tu chunga Central Government toh talk nei a chu eiho lang hon SA adei dan ho le SA mu theina ding lampi chu asei u hi chu. Ti chu masanga patna Meitei ho toh keiho hi atuma ana um kahiuvin, 1949 a bou chu, amaho hin keiho nop le da um louva, ina lah lut u. Hita chu eina poh kop u ahin, ahinla, Meitei leng ahung um a pat a chu, keiho hi chief a kivaipoh kahiuvin, Meitei in jong thu anei thei lou ahi. Keiho hi Meitei government noiya ka um pouve, tia chu, tu chunga chu eiho lang hon, amaho deidan, tile inampi deidan le inampin separate administration imu theina diu lampi chu ana seipeh u ahi na. Hiche hi central government a kona donbutna tuni chana um nailou. Hung kigel kit uvin tin, hin seikhom kit uvin tin, amaho chu, mo a AK Mishra ho chu, amaho chu vaihom a, aseiphong a, apan thu ahi. Ahinla, a decision la tahtah chu, amaho cabinet sese ahung kihou kit lou uva ahile chun, amaho chu kihouna a pan jeh uva chu, thakhat na thu chu amo sei thei lou chu government dungjuia chu na, hijeh a chu chomkhat ina ngah kit diu hin tin, hiche chu ahin seilhah teng ule hiche jong chu aban ban a ihin phon kit diu ahi. Hoilai chan isim u ta, David Haokip. Sir, eiho gal nei hi ukeng ne hon eihin phatchompi thei kha dem, lunggel ngaidan. Hiche eiho gal nei ho, ukeng nei hon ipi aphatchompi diu, amaho gam tampi tua iloilhah u hita chu. Masanga chu eihon kisei ngam lou ahi. Igam u ijat ham khat eihin lahpeh uva jong chu, hiche lang chu keiho gam ahi tina chan gei jong hi kisei thei lou. Hita chu thipbeh a kium ahin, ahinla tuchung incident ahung um a hi, Milong hon aginchat lou district ijat ham khat jong hi eihon ihom u hita chu. Amahon map abol pau khu ana ve leu chun, Churachandpur district tilouva hi, district Manipur gamsunga district thinglhang jouse hi amaho gam a kikoi u hi chu. Ahivanga, Manipur government in eiho hin thilbol dan ihet lou vang uva hi Pathen in Kuki chate iumpi u chu. Thilpha lang langa ipuipui jeng u chu. Hiche galboi masang chetna chu tile hen, masang chet tile hen, masang langpi ahitan ti chu. District hung kihom jah chu la na. Tengnoupal district khu ana um masanga chu Chandel in ana hop chu. Ahile, ukeng ne ho hin Chandel jouse khu amaho a kihisah u ta chu. Ahile, tua Ukhrul district a jong khu Kuki chate tampi kicheng chu. Ahile amahon Ukhrul district jouse khu amaho a kihisah kit u hita chu. Ahile hichea kam jong kiladoh kit ta na. Ahile Noney lang jong khu gave leu chun Tamenglong in abona hop chu, ahivanga tua khu Noney kiladoh kit ta chu. Hita khu hung kiladoh, hung kiladoh a Senapati bang chu Kangpokpi jong Senapati chu la, ahivanga hiche jong khu Kangpokpi ahin ladoh le, tua eiho gal hin nei uva, ihung kikhen jah kit u le, hiche jouse chu Pathen lungsetna chu eiho kichang thei ta chu. Amaho lunggel sanga eiho movement pa chu ichan ham khat ahung chal ta chu. Hijeh a engse uva, tua hi Kuki chate chunga ajat jat bol u chu. Ahivanga khu thil khat um chu. Hiche khu Kuki chate ibol phat nauva ahile, khonung le amaho dinga thilpha chu. Eibol set nauva ahile, amaho jong khu Meitei toh hung kidou pouvin ti, ti thei lou chu. Ajeh chu eiho ihung potdoh doh le, amaho jong hung potdoh nom diu chu. Ahung potdoh teng le, hung genthei diu chu. Ahung genthei teng u le, Kuki chate kithopina bei a chu gal ajo kit lou diu chu. Hiche khu chu. Hijeh a chu thilpha nabol lai le thilpha namu ding ahi, thilse nabol lai le thilse namu ding ahi tia Bible a kisei ho khu. Hiche khu chu. Bible hi hoitah a isim ahile, eima hinkho thusim hihen lang, inam sunga ding hihen lang, i future a ding hijongle, thil ijakai Bible a kijih hi chu. Hoitah a isim le Bible khu lunglut ama um. Chochoi Guite, SA muna dinga chu SoO hon government koma sum lasi a lhasih a akisan u khu apeilhah uva, chule Manipur government dan ipeilhah uva, namphu a government ikisem khum diu angai je. Hiche tilou chu upai aumpoi. Dih chu. Ahivanga SoO hon lhasih a government henga akilah pa vang khu aboina um dih ha, achu ajeh chu extension abol uva ahile. Amani kikah a, kikap to lou ding tina a, bou chu akilah u ahi na, hiche khu aboi pon. Eiho chu central government deh jong ihi pouvin. Ideh u chu, eikap ho chu ahile state government ahin, state government pa vang hi dalha poupou leu hen. Hiche hi aphatna khat chu ahivanga central government henga lhalo akilah jeh uva khu SoO ho hi acha ding banga chat thei lou chu. Hiche chu dih chu. Hiche chu ahin tua jong hi SoO ho hi central government in imacha lo thei lou chu. Ipi jeh ham itile agreement a sign jeh uva chu. Khat jong a khut kikan, khat jong a khut kikan tabang chu. Na, Lengpa HK center ho kihou ho, center to kihou ho chu ichan gei tam. Hiche chu in sei tauve na. Pautinmang Kuki SSS ipi ta thum jeh a inampiu mi noise kichang ahi e, Sir pa, good night. Umachal jing o, kipa um e. SSS chu kahe tahih, ipi ham. A full form ahilou va ahile. Kukite hi Haokip khonung lim mongmong ihiuve. Nam lah uva jong, atam pen jong Haokip hi chu la. Ka tol mang e. Okay. Haosonlun Kipgen. Hello, sir. Tuchung talk hi la SA ahi thei toh tapon. Aban iti pan ila diu ham. Hiche chu ahi thei, ahi thei lou pa chu, amahon ahin sei teng le hung kichen ding ahi na. Ahinla, mipin pan ilah u ngai chu. Hiche SoO ho le Central Block hi inganse laise uva chu, Doctor Pu na sei banga chu kum 30, kum 40 ingah u ngai chu. Hiche chu hilouva tu le tua i condition pau hi agang ding idei uva, inam sunga government thah kisem hen iti uva ahile. Isei mama u chu hin, vel sei kit leu hen, government, state government pa isuhmang phot u ngai chu. Hiche ahilouva ahile chun Doctor Pu sei banga chu kum 30, kum 40 ingah diu. Tui le mei. Kuki Inpi Manipur hi neo val kasa val e. Sir pa, nagel set leu, nagel set leu kho kasa, nagel set la kho kasa lou. From Assam. Kuki Inpi hi ama le ama kisuneo chu aneo hilouvin, ama kisuneo ji chu. Martin Kuki, Kuki kahi e, kalunggel seidoh leng, nei tha chat ding u ahi e. Nei tha chat ding u ahi e, nei tha nom deu ahi e, ti dan deu ha. Hin sei tang. Hiche chu iseidoh louva thi ding kichat le hoilai a, ipi kiseidoh rong na. Deh hao sit hao. Sir pa Meitei ten akichat pen chu Kuki ten Manipur government idalhah diu hi akichat pen u ahi e. Eiho la kidalha nom lou kahe tahih e, sir pa. Dih chu. Atu chunga akichat nu jong chu Muvanlai Accord na kijih pen chu ahi ana. Manipur government suhmang ding, Kuki chate atuma kivaipoh ding, phondoh ding, official tah a announce bol ding ti pa chu akichat nu hi chu. Hiche jeh a chu ajat jat a bol jeng u amahon jong na hiche akichat pen u hi chu iti tah le in dalha kha diuvem ti hi amahon akichat u ahin, ajeh chu tua hi eiho hin separate administration tia ipen vang uva hi a government i dalhah lou jeh uva ama lungmong tah a um u chu, amahon ipi sei jongleu alam dih eiho pouve ti ahet u chu. Hijeh a hi khohsah lou hi chu. Dih chu. Deh hou, sil hou. Ka jolpa dan hi Malsom Khongsai. Ijat sei jongleu hen aphatchom ding aumpoi, Kukiland iti uvin, Kukiland a jingkah nilhah a Manipur Police kiti khu na ngainom u hinam, kei vang eimi police ho geijin ka vetda e. Dih chu jolpa. Ken vang ka vet nom lou chu. Amaho mama khun Kuki police kahiuve ti ji teng le ken ka pom ji lou chu, ajeh chu abet siva kitah kho la Manipur Police kiti ana. Hichu kitah leu louva, Meitei sum nene jeng uva, Meitei natong tong jeng uva, hichea Kuki police kahi e ga ti jiu khu. Amai vun u jong sa thei na. Dih chu. Lengpa, Muvanlai Accord chu iti le kipan ding ham. Injo a chu ka sei jou ta chu la, Muvanlai Accord chu um talou chu. Ajeh chu government toh talk aum lou vai la pat ding ti ahin, government toh talk aum phat na chu Muvanlai Accord chu omit kibol ta chu. LN Singson, Sir pa, lou lho chungchang a kisei le Kerala a khu Kokai lei ati ha. Kokai lei, Mot lei ti ho, Kolkai lei ti dan chu. Kolkai lei, Mot lei ho abol aneh leu anchang nem ahi. Neo khat ti dan. Neo khat hung houlim mo. Ana ngansi thei, neh thei lou bol di dan. Ana ngansi. Ka hethem hih be. Neo khat hung hin houlim mo. Ana ngansi thei, neh thei lou bol di dan. Okay, okay. Ka hethem e. Hiche eiho gam a hi na, thil tampi thei chu. Bol thei ding jong tampi um chu. Ka tina chu, kani lei ti lou a jong hi, bol ding tampi um chu, grape lei jong bol thei. Tulai a dragon fruit atiu ha, hiche ho jong khu, Mizoram ten bol uva, alakh tel a sum aloilut jiu chu. Hiche ho bang khu bol thei. Ahilou ahile thing lei Assam a jong bol uva, akum seh a thing ho mi jousen neh a chu jong bol thei. Aieng lei jong bol thei na. Hiche jong bol thei. Mot lei jong chu bol mo hilou chu bol thei chu. Hiche ho sanga chu eihon injo a ka sei banga chu jing le thai a hausat pai jing ding iti jeh uva hi. I thilbol ho adih lou teng le i sopi i sanggam in jong kihuh thei lou. Tu chunga thil khat ka sei be le. Tu chunga ZUF ho ahung kisei phat kei nau hi ipi jeh ham tile. Thil phalou ahi jeh a khu kilethuh thei lou chu. Thil pha kibol hen lang, grape lei, ipi lei kibol hen lang, Kuki chate hon lou bolna, hiti hun ihin bolpeh ngei ngei leu, ajing a thai a ho kichai diu. Hiche khu lamkai hon akicha uve, ahilou le nam sepai hon akicha uve, iti ji pau khu, ipohnat jeh uva isei u ahi pouvin na. Akichat u hilou chu. Abol, i bol pau, i thil bol pau chu legal hen lang hile, legal tah a action kila thei chu. Illegal tah a thil i bol phat le, legal tah a phu galah ding chu hithei ji lou chu me, hiche chu i hetthem u ngai hi chu. Minthang, Sir pa, mipi movement akipat lou le uniform tampi athah thah kive jong leu hen, kivan jong leu hen, kinepna aumpoi ti chu. Mipi movement hi KSO hon pan ahin lah u ham tile, muntina campaign abol uva, amahon la conference abol nau la aumpon, mipi hoitah a hilchet nau jong aumpon, mipi movement che ding ham, che lou ding ham tina jong ahil kit lou pau jong hi, ipi lungtup nei a muntina campaign abol ham la kahepon na. Hiche campaign abol pau chu phatetah a che hen lang, mipin hiche tobanga ngaidan anei tai. Hiche hi ipat louva khoh ahitai ti ahin sei diu ham tile la seilou. Mipin, mipi movement adei pouve ti jong hi ahin seidoh diu ham tile aseidoh lou. Ahivanga la muntina campaign a che uva, hiche phondohna anei lou pau jong hi lungdon umtah ahi. Eiho sunga hi na kitong ji ahivanga aga umdoh theilou hi, hiche vang hi pohnat um tho hi. Acid, Sir pa, min ipi ipi sei jongle, aphalou ho chu atolmang le kichai, asei ho jong oimo pou ti dih chu. Manipur hi dalha phot phot ta diu ti. Dalha ngai chu. Hiche lamkai hon lunggel phatah anei uva, igam sunga Meitei hon tuni chan geiya ho, amaho akiphin ahilou vang uva khu, Kuki min jaona jouse asuhmang tau chu. Kuki min ti talouva, Kuki sub-tribe sunga min ho jong hi asuhmang u chu, Paite veng, Thadou veng, ipi ipi veng ti ho jouse abona asuhmang u ta chu. Eihon hichu hung kibol nailou chu tuni chan geiya. Lamka langa jong hu gache leu chun, welcome lim lentah khat kitah in tin Manipur kijih nalai chi ho. Kei ka um sunga chu sumang u hite kati le, amasang laitah a police station a um jeh a chu hiche bol louva ahile jail a kilut ding ahi ati uva, kaloi ho chu kicha kit uva kibol lou ta chu. Lencha Haokip Kuki Channel SS thum chu. Enge, enge. Kei athem e hiche chu. Tu chun a full form a nahin jih le. Dih ta chu. Iti ba eiho hi na. Neokhat lamkai ho keu hilou chu. I nam sung uva hi. Kol la bana hi kisei jeng hen lang hile, vannoi leiset a la kisa ho hi athupi, athupi thei, agil, agil thei. Kol la bana hi kei ngaidan a hi Kuki chate hiu chu la sem them, la sa them ho jong hi eiho hiu chu. Ahivanga la sa them ho jong hi gave leu chun, neokhat ahung minthan deu uva ahile, tua hichea Lencha Haokip Kuki Channel kiti ahin sei banga chu SS kidel pai jeng chu, eiho in triple S kidel pai jeng. Hiche ho a kisuminse pai jeng. Hiche ho jeh a hi, la sa them tahtah, i nam sung uva minthang tahtah ho jong ahung set jin apian u hiche hi chu. Hiche pa hi hung kipal pai pai jeng jiu chu. Hijeh a hi i nam sunga minthang ho jong khuti tah a ache ding banga che sot thei lou ahi. Na, hiche chu ti e. Abana chu HL Vaiphei, Sir pa ale kadotna kha pom lou mo le, la zum jeng ta. Khoi pen kha lei dot ham chu kavak mu tapou chu la. Hung thak jih kit jeng te. Moi Doungel, lamkai pu, Mavanlai chun sa chu Ama an jou lou hitam. Hitam mo, sir pa, jan pha. Muvanlai, Muvanlai chun SA chu amat phah lou tam ti dan hi. Mat phah lou dan ta chu. Dongmin, Dongmin Samuel, sapa state government job nei hon adalhah nom lou le Moirang lang beh a khun kikhin doh ta leu pha hilou ham. Kukiland RCC kimengpi pei di hi jing na. Di chu. Meitei ho sum adei vai le Meitei gam a chen u ngai ta chu. Tua hi atheng tah a sei dinga chu. Anatohna neilou sese hin isei le anom ana. Anatohna nei ho hin asei teng ule genthei jiu chu iti ba ha. Hahsa sa jiu chu. Hoilai kasim ta, message phut ti jeng jeng lut le mang jeng. Kasim khel hung um kit le, hung lunghang kit deu ta ila. Sir, eiho gal nei hi, okay, hiche kasim jou tan. Okay. Muvanlai Accord chu abol lou nadiuva tia government in eikou maimai u ahi dem, sapa, hiche jong chu himo lou hina. Hiche jong chu hung hi maithei, hiche Muvanlai Accord na chu aboi lou nadiuva jong chu aga kihoupi maimai u jong hi maithei ahi na, hinla amaho report chomcha na ngah u hitin, hiche jong chu aban ban a hin sei kit nau hite na. Kipapina um, kipapina um e, sir pa na thusei ji ho hi pai di. Abei hel ji e, kipa um e. Nambana Thadou Kuki pao thengset get type doh thei lou uva chu ipi dinga comment nabol ji u ham? Sir pan asimmo ji lheh e. Amaho type thep le thep lou hilou in, alangkhat a kei a ka thep lou hi chu, a comment sim dan chu ka ga thep ji ha a chu na. Akhoh dih lou pi chu i thep le thep lou ngai lou in type min type leu chun. I thep dan dan a in sim diu chu. Government lungthim i lhah kit u. Hi ta chu la. Ahile, Muvanlai Accord i dalhah kit u le. Hiche hi alangkhat na tuchung Muvanlai Accord tabang khat vang hi lamkai hon pan hin lau hen na. Hiche nikah a, eiho le eiho kikah a kigah ding hi talou na. Central government gah ding chu, central government joh chu gih ding chu, ti chu. Hiche nikah a hi, hiche nei bolpeh lou uva, ka thum u nei peh lou uva, ahile Kuki chaten hiche tobang a hi pan kalah diu ahitai, ti pa hi kisei jo le, hiche chu eiho dinga jong effective um chu, tua chu, Muvanlai Accord na chu, hoitah a i sim a ahile chun. Hiche sign kai ho na, sign kai ho sese chu gotna pe ding tai ma chu kisei hi chu. Akhuti ahile chu, eiho le eiho abou chu akibol chu. Hijeh a chu ahithei ahile, central government joh hi gihna kibol hen lang, hiche nei bolpeh lou uva, Kuki chaten hiche chan gei ka thum u hiche nei peh lou uva ahile. Hiche ni a pat na hiche ho kabol diu ahitai ti pa hi kibol thei hen lang ahile chun mipi kilungto inte, mipi in kibol jeng ding hi chu. Tua chu eiho chun hiche naga kihoupi lou le, hiche hi ti lou le ti chu tu chunga akihoupi bang uva chu iga kihoupi maimai jong le. Hiche tobang a Muvanlai Accord hoitah ho, kichai jeng ho bang chu na, pohnat um tho chu la. Naomi Mobile Lai Accord ipi ti tam. Hiche chu kisei jou ahitan, ana nung vet jing o. KNO UPF ho PR chu iti nagel em sapa. Hiche chu amahon ahin tahdoh u ahin na, ken asetna kamu poi na. Ajeh chu amahon, hiche KNO UPF in PR ahin bol pau chu isim ahile chun, amahon jong thudih tampi aseidoh u aumin, eiho dinga pansatna thei tampi aseidoh u aumin, ahinla government langa kona donbutna ahung lou pa vang chu, hiche chu kingah ahin, adonbutna ahung ding hi itobanga hung ding ham ti pa bou chu kingah jo ahi ti chu gasei untin, UKNA hi lentah hung sohdoh inte, mipin support lheh tauve, tuchung thina manna antoh ule. Sir pa, Mobile Lai Accord hi ipi pen tah ham? Koi in apohdoh ham? Mobile Lai Accord hi chelha nalai ding ham? Chelha talou ding, amahon hiche Mobile Lai Accord sign abol uva, abol dungjui uva chu ahile chun chelha lou ding ta chu la, amaho aboi le aboi lou jeh jong chu hilou va na. Athusei dan u chu, 60 days kah a, hiche phat atep sung kah uva chu central government in tu chunga eiho nam sunga ingansi ho, ti taute UPF, KNO ho hihen, KZC ho hijongle, amahon central toh talk anei lou uva ahile, hiche Mobile Lai Accord pa chu kisunjom ding ahi ti ahi. Ahinla, hiche chu kihouna anei uva ahile chun hiche chu chelha jom talou ding ahi ti chu iga het thei diuva isei u hin tin chule, UKNA ahung let, ahung neo ding vang chu seithei ahipoi, hiche lang pang chu ken kahepoi. Abana hi Sir pa pahcha itu pau hi phatah in ibon uvin, eiho mama in kisuhmang hel jeng taute. Hiche eihon suhmangna dinga inam lamkai hon jong ichan ham khat a phat ana pe u ahi, ahinla, injou a isei bang uva chu agamkai a keima area ti ho hin akham lou jeh uva, mipi hon jong abol jing thei u ahin, hiche hi athengtah a sei dinga chu khatna kiumkhom thei hen lang, kikham jeng le chun mang jeng ding ahin, ahinla khat in akham le khat in phalna pe le, hiche akham le aphal te chu kiboina um ji chu. No Union Territory kiti eitai ginchat tabang ahi thotho e. No Union Territory ti chu asei ding mong chu la, nang jong itiham khat na min, na in khon, na in mun ham khat chu hin kichoh go hen lang hile, kajo poi nati maithei ahin, ahinla asum chu hin tampi thim tale, na lungdei bang ahin boldoh teng ule, nahung nop maithei chu na. Hiche tobang bang chu ahin, hiche chu amahon asei ding dol asei u ahin. Hijongle kasei tan, tu le tu a Kuki chate dinmun hi army ho aum hon hin hoitah a hetchet u chu ground a um ho hin. Tua hi nangho la amaho gam a nache thei pouvin, amaho la nangho gam a hung thei pouvin, nangho dinga vang chu solution tu le tu a hi chance hoitah ahi ti hi, amahon jong asei u ahin, ahinla eiho panlah dan pa hi adih poi, i lampi jot u hi adih poi ti pa chu, isei kit u ahin, gangthei lampen a Meitei government hi sumang popo leu hen alampi hung um ding ahi. SP Kuki Gaming, Sir pa, NANSU ho beh hin hoi deu in pan hin la u hen lang, army ho hita ta, ehsan te territory hijongle pah lah lah in kimoh kap jing le SA hi hung nai jo ding ham tin, kati e. Amipi vang chu genthei nante. Hiche hi alangkhat a chu ASN te hihen, ahilou le army ho hihen, kap ngai lou ahi tua jong hi. Kasei banga chu, amaho jong eiho gam a hung lut thei lou ahin, eiho jong amaho gam a kilut thei lou ahin, eihon ama gam ho, amaho gam jong kichu ahipoi. Ahithei ahile chun, mipi kilungto hen lang, i gam sunga state government hi iti suhmang ding ham, iti i khah diu ham, hiche pa joh hi bol poupou u hitin, khatvei hiche ho hi khah tup poupou leu hen, ada cham louva eiho a dinga government thah, administration thah chu hung kisem ding ahi. Eiho le eiho kivaipoh thei lou vai le center in chomkhat i pon tin, eiho le eiho hung kivaipoh thei teng ule, hiche teng le chun, a result chu hung doh ding ahi ti chu, abailam thei pen a i ga sei uvin tin, ipi result asoh dem. Ipi result asoh dem ti chu. Sarpa Meitei government noi a kikai lha police Meilham government employment ti dan deu hi employee ho sese hin nga thei jing u hen lang Meitei ho toh i kimatna jouse kisutan thei le 100% Indian government ipi abol dem. Hichu ahi teng le kasei tah chu la, i gam sunga law and order aum lou teng le chun ada cham louva law and order semna dinga chu central government in pan ahin lah di chu. Hiche chu i bol u ngai chu, hiche chu lampi dih hi chu. Hiche chu kisei sei chu chu. SP Kuki. SA, SA iti vang uva. Lamkai ho SA dei tah tah kamu hi i Sarpa iti nagel a. Lamkai ho jong hi alangkhat a chu eiho hin i ha dem ji val uva. Eiho i ha dem uva pan i lahpi lou teng ule athaset nau jong chu um nante hijongle tunia vang hi Kuki cha kahi ti ho jouse SA deilou ding vang chu kamu pon ahi kei mitmu in na. Minthang Muvanlai Accord chu aleng mang tai. Leng mang hita chu. Tua hi ipi accord hung um kit dem kihelou na. Ahivanga kasei ma banga chu Muvanlai Accord tobang khat hi bol u hitin. State government suhmangna dinga i tohgon nei leu hen. Hiche eiho dinga lampi dih hung hi ding ahi. Sarpa Kuki sunga hin election hoi deu in um hen lang. Chiphat le nang hi Kim in president in nakitung le kanom e, kahin vet vet le, miching tah nahi. We need a leader who can fight for justice. Example you ti e. Kipa um e nin son chu ahinla, hiche Kuki Inpi ho a vang chu nin tun da jing o. Injo le mipi sap sap na kimatho kit di hi, en tu chunga pankhom hatna tia donation neocha ga kibol lai le. Eini mang ding tah na eisei khum u toh i toh. Ka comment ho khu ana sim leu chun nahet jeng diu ahi, ni chu hu khat bei cha jong. I gam i nam pankhom ding kadei tia pan hin la jong ahipouvin, aning a mi demse ding, mi seise ding hi tamtah um jiu ahi na. B Vengnom Community Hall akiti. Abul atil a pat mipi jao louva, mipi concern jao louva, MHA toh akihou uva pat a chu SA chu imu lou diu kahi, kihe eitai na, kihe eitai ti. Hiche chu dih chu. Ajeh chu, eiho lamkai ho transparent lou chu. Tu chunga KSO General Headquarter in jong mipi consultative tiva, public consultative tiva, mipi toh kihoukhomna dinga tohgon anei u ham tia. Churachandpur a chu ga kiche a, record ga kibol le, hiche jong chu ama kit nu. Aban le, Kangpokpi lang dih dih a chu media ho mong mong sol lut talou chu, koima chan record bol thei lou ding iti kit nu. Hitia hi lamkai ho jong i kichang chihsah uva, i thilbol ho hi transparent a um thei lou va ahile, i gamsung u hi boi ding hi chu. Jonathan Haokip, mulou lamsao i jot u hi anom. Mulou lamsao. Same administration, SA hi same administration, Lhingboi Sitlhou. Separate highway vang i mu tauve. I highway jong hi kahe hi, sumdonna highway ha, tax highway ha, kihe talou na. I boi a, i boi chu, eiho a, aboi umna tah khat chu, mi vangsetna chunga, vangsetna ga kibe khum tobang hi chu. Kati chu, mi khat in pan ahin la ahile, ka gam ka nam a dinga pan ka la e ti ahile, a tax pa hi kidon ji da le pha ahin. A tax jong chu ape nom nom ti ahile thu khat ahin. Abul a chu i hung lhai ti louva chu, highway ho jouse chun, highway a duty ding ho khu, theitui, tui neh ding ti ho hi abon bon a kipe ji chu. Ahivang tu lang lang a khu i vet na ahile tax tam behseh a koima chan tui nasan gei jong ape talou chu. Chutobang khu i hiuvin na eiho sung hi khantou machal vang hahsa tho chu. Lalboi Singsit, nang in hin lamkai in lang Manipur government hi sumang taute lamkai ho hi i eng, i ngah ngah u le hithei ponte. Hiche Lalboi, thil khat gasei nge, ipi bol a chu lamkai kanop lou ham ahilou ahile, lamkai dinga anop louna tah ipi um ham ti ho jong hi neocha gasei u hite. Manipur gamsunga government suhmangna ding ahilouleh government, Manipur government suhmangna ding le Manipur suhmangna ding sehseh a jong hi tohgon kakinei henlang, kagam kanam kangailui kakiti henlang, genthei hahsatna kihung toh tale na, mipi hin kitosot kit le pha hi chu, lamkai chu na. Kitosot theilou chu eiho chun, kijensel chu kitia, kidon da jeng chu, ahi ti teng le, nam sunga ken kathisan phal ngam a, na katoh a, pan kalah a, tua kamipi khatcha jong eihuh ding umlou, eipanpi ding jong umlou, ti tobang hi chu. Example a, Pu Mark Haokip, ama akimatna hi sot ta chu, bel amunna jong sot ta chu, na le. Koimachan ilahdoh vah lou piu chu la. Biren in ahet chu. Aman thu asei teng le, amipi hon ajop uve, ahilouleh ichan ham khat na machal e ti het chu. Hijeh a chu, Mark chu ahin tup tingteng uva, ahin matdoh pei chu. Ahin matdoh doh le, amipi hon kiboipi pei talou chu. Adang dang kiboipi, eiho le eiho kikah a, kinahna, jat chom chom um chu. Ahivang Meitei ho bang chu, khat hung kiman tah tah, lamkai khat hung kiman le na, akhosung pumpi uva, khujeng le chu. Hiche tobang a khu, aum ahile chun, nam sunga lamkai a, nop a nom chu. Ahivang eiho a chu, huti theilou chu. Lamkai khat ahung kiman ahi jongle, lamkai pa ho, asot pen a thoh hon, apona hon jong, hapta khat kalval, ipohnatpi lou. Hapta khat ahung kikhel ahile, kidon ji talou. Hiche uva chu koi lamkai nom ding na. Ahiti ahile, kasei ho, video ijat ham khat kasem tan. Lamkai ho tosot dan them u hite kati chu. Lamkai tosot dan them leu hen, koi ham, apum pum, apeh peh a kipe lou ding. Dimset chu inam sung uva hi, kei sang sang ching jo, them jo, dimset na. Ahivanga chu, koiman, nam a dinga pan ala a, boina ahin toh teng le, kithopi tah sanga, seiset be kigon alai chu, koi ham inam sung uva lamkai thei ding. Koi ham anom ding hiche uva chu. Sum cheng khat sang la hilou va. Ahivanga, i gam i nam a dinga pan ahin la ding. Genthei tah a na ahin toh ding. Hichea chu, mipin kitosot kit lou nalai. Atoh phatna 99% tong pha jongle, 1% ahin toh khel ahile, 99% atoh phatna jouse kihei gam ta chu. Hiche tobanga chu um chu. I boi dan u. Tu chunga Naga ho Muivah hung chu i het soh kei u chu. Muivah hung ahile, a poster nasan gei jong aga kisuh kei ahile, min huchi chan gei a pan ala chu la. Nale, pan ala le pu ko tu a boi chu la. Asun ajan a meeting abol u toh, asuh lhai, atao lhai u toh, aboi a boi jeng u chu. Hiche tobanga chu lamkai tosot na hile, koiham i nam sunga lamkai hoi mu lou ding, koiham lamkai pha, lamkai pha lou ding kati. Na, hiche chu neocha lamkai chungchang i ga sei kit u hin hen lang, aban che kit u hitin. Kei gel dan in vang, Sarpa Nampi natong chun, ani di mong ahi kati e. Ajeh chu amaho jong, ama na kitoh man lou a, aboipi ahin, hijongle, avumval a bol ji ding le bou, mipi kilunghang ji ahi. Hichu la, hiche chu kasei chu, ken masanga jong kana sei chu, kei kahung lai a jong chu kasei ta chu. Commercial a gari lhei ho chu sumdong ahiuvin, a tax la uvin. Private na che ho chu la hih uvin. Mi thina manna toh a, alou thei lou a hung loi um. Ahilou ahile, mi khenkhat chu, kin nei a, kin khohtah nei a lampi hin jot pa um mai thei. Hiche jong chu ina don kit lou ahile, ana tohna ding dol chu atoh thei lou di chu la. Ken bon kahung a chu mun tina, theitui ho, ipi pi ham tui ho, neh thei ho, kan choh dimset a kahung le. Asum i ton u toh, ka neh thei chohna ho toh ka hisap le, 10,000 val kichai chu. Lampi kah a chu. Kangpokpi le Lamka kikah a chu. Hiti maimai chu hi chu. Hiche chu vel ijat kiche hen lang hile. Adan chu kei chu vel thum tobang che leng in. 40,000 lang kichai di tina hi chu. Hiche chu mi neilou ten kijot jou lou ta chu la. Hiche chu ahi jeh a chu, avum aval bol dau hite. A tax lah chu, mi banga tax lah banga khu. Gari abul langa hung kipan chu, ajotna lhung nam ti, check abol nom uva ahile, entry bol u hen lang. Entry abolna man uva chu, asum chu kilah u hen lang. Ahile, lampi a duty ho chun, neh le chah ahahsa uve ati ahile, agamkai a inpi ho chun, sum dong u hen na. Sum dong u hen. Ahinla atam don dau hen. Aneh akham diu chu kidon u hen. Hiche chu kisei ahi, ahinla. Eiho a chu mi hausa tilouvin Kukiland Highway kijot jou lou ahi private na. Hoichan i sei tam. Sapa Indian Army in jong amaho doulou hel SoO lalou ho antha pan ta ule. Amaho jong hin lethuh tei ding in kigo kit tauvinte, kigo tauvintin, hiche hin SoO toh contract government, central government kihouna an suboi thei dem? Hiche lang chu ima boi lou chu. Asuboi a hijongle ho dinga hoi sem ahin na. Ahinla, hichea hi gasei dinga chu, central government chu, government chu center a hi chu. Central government chun su nakai louva, amaho toh agreement nanei louva ahile chun nakap ding mong chu. Ahinla hichea kagasei be nom khat chu, eiho Kuki chaten inatohna ho hi illegal ngen a na itoh chu. Hiche jeh a chu kihuh thei lou chu. Tunia hi eihon kagam kanam a dinga pan lange itiuva, thal idop uva ahile, ipi bola chu thingnoi a ikiphu u na. Volunteer a kiphu tin, thal hoi tah tah kichoh hitin, volunteer min a ding u hitin, lhangphong tah a vah u hitin. I thal ho kikoi tup u hitin, gal a um teng le ladoh u hitin, kap leu hen, hoilai a chu government in i tha deu na. Hichi chu chu, ijeh a chu thil i bol ho hi legal deu deu in bol u hitin, lampi jot dan hi them leu hen, i boi lou diu, i thingnoi chu, sap pao a, mi pao a kisei le terrorist ta chu. Na, terrorist ta chu me. Terrorist ahi ahile chun, hichi chu amahon atha ahile, eihon legal tah a case i bol theina um lou chu. Hijeh a chu kani lei hihen, i galdou nau volunteer ho hijongle, adih lou langa hi bol da leu hen, eiho jong hoitah a hangsan tah a i pan thei u chu. Tunia Arambai Tenggol ho khu ga ve leu chun, sepai ho na kap lou chu ipi jeh inem tile, volunteer min a kivaipoh chu. Arambai Tenggol chu masanga amaho pupa chondan ti ding ham, hichi min a khu kimin vo uva, hita khu volunteer a pang u hi chu. Hijeh a khu koimacha aboi um lou chu. Hichi tobang a khu eiho jong i kigot diu chu la, tunia thingnoi umchan ka dei poi tia thingnoi mama i kiphu phu le boi chu. Koipa thusei ham khat le ka sei tan. Jongsan chu sei sei hin kati chu, jongsan ati tobang bang chu i hiu chu. Hijeh a chu ahithei ahile hicho hi dalhau te. I natoh ho jouse u hi legal deuvin, adih lang ngen a hi natong leu hen, tunia i genthei thohna ho hi i toh lou diu chu. Ijat in thal kidom jongle, i lamkai ho un umchan ka mu teng ka tha ase ji e. Thasetna chu leiset chunga chu thasetna um ding mong ahi na, ahinla thaset lou ding ahi. Athoh hat papa hat ahi. Highway a tax apeh u chu kijada hi a, atam lah pau hi i genthei uve kiti ahi bou e. For example, nungah hoitah i hel le, a eidei lou. Chiphat a chu sum tampi kipe le, ka thu thu ahi jeng e, chi tobang bep chu ihi tauve. Dih chu Seiboi Kipgen. Thangvaiphei, Sarpa, loi upa, thingam a hangsan eipoi mo. Mipin Manipur a function jouse akhet chai di thalou nei tale thalou mu jing tho di thalou akak ni ni chu SA kimu chet ding ahi. Service ten le haisan khel khel ngailou. Dik ahi chu, iti gol chu hiche la kigong chu ma. Dan a kavak gen kha le, mipin khah leu hen. Amaho chu le office kaina ding neilou ti, aneilou phat u le. Hai di tau chu, kati chu, in a kichol in tiuvin, athalou kha ahung pik pik jeng diu ahi chu. Ajeh chu amaho ki resign lou kha. Achaina le, bang em ti, athalou ahung pik talou vo ahile, akimu jeng ahi chu la, achom a, eiho, achom a kivaipoh di jeng ma, iti gol kha ahi chu. Pau Jamang Guite Kuki, damsot in Sarpa, salute nahi jing e, hung machal jing e. HL Vaiphei Sarpa, SA Ministry kiform a center a poklut a Manipur government servant ho cholsak dinga Kuki Army VV toh panlak a pha hilou ahem kati. Adik tah a va gen ding a chu SA ministry kiphu le ngai po, tu hi i nei tauva. KZC le i nei u, ajat jat le i nei tauva. Ahinla, aboi umna khat chu, Kuki Army ti vang ho hile tuni chan a hi, mi jousen Kuki Army, Kuki Army ti vang ho hi, a army ho hile khat a um thei lou, amaho le amaho le kithat nalai va. I taksap nau hi. Volunteer i phu le la, agamkai a i um kit u. Hile i phat louna tah khat hi, volunteer chungchang hi neocha va gen le. Volunteer ho hile masanga ken ka la gen lai a kha, mi tampi hin ei oimo va. Kuki Inpi te le interview a va kibol a. Agamkai het louna a chu bangti pan a lak thei diu ham ti ho chan gei hile ala gen u ahi. Kuki Inpi te hin. Ka tina chu, ken ka gel dan a chu, i gam, i chenna ho hi, koi a ahaksa em, koi a anom em ti ho het theina ding ahi. Volunteer ho rotation chi tiu ka ti chu. Tengnoupal lam a um te le, Chandel lam a hung pang u hen lang, Chandel te le, Churachandpur lam a pang u hen lang, Churachandpur te le, Kangpokpi lam a pang u hen lang. Hiti ho atha tha sepai te dan a ho rotation kichi hen lang. Volunteer a dinga sum kidong jouse hi mun khat a lut kit hen lang. Ji sum le pai mun khat a alut sek hilou a, VV ho jouse khat a um khom leu hen. Tuni Kuki Army kiti ho sese hin le anung a jui thei u ahi. Ahivang a i chu le bol doh kit talou ma. Hiche ho jong hi vel ijat ham khat kana sei ta. Lamkai ho jong vel ijat ham khat kana sei ta. Ahivang a lamkai hon ana sei pen u chu ipi ham tile, Kangpokpi lang ho chu Lamka langa hung ding leu, hoilai kokhu um am, hoilai a mol um am ti iti ahet diu ham. Ama ama gamkai a kiven pau chu, amaho dinga thil nom hi jon ti ti ahi. Ahinla tunia central government ijat ham khat Manipur sunga hung lut u khala, iti a Manipur in chot kha u, iti ahet u. Training abol u chula, training abol uva, map avet uva, map dungjuia chu natoh uva ahile, ahet jeng u chula. Tuni a eiho sang sanga jong gamkai ahet u khala. Manipur gam sunga kum khat kum ni duty hin po a, ahilou le posting hung chu a, kum thum chan ham ana um hon jong, aboncha Manipur jouse a map ahet u khala. Hiche tobanga khu bol u hite. A VV ho nasan jong, tua, tunaicha a gal hung boi a, hung kiphudoh ho jong, atum tum a ki um gam ta chu. Chandel VV ho le Tengnoupal VV kitoh lou. Na, aum dan chu kati hi, amaho chu akitoh lou mong ahi tina jong hi tilou. Example a kaga la hi. Kangpokpi le Lamka lang ho jong kiheto lou. Mihem kingailutna hi ipi jeh a kingailu ham tile, khat le khat ihung kihetto teng le kingailutna um bou chu. Akihe khalou ho chu kingailutna umlou. Tuni a hi, eihon Kuki, Kuki tiu le, Kuki chu ipom jeh uva, mi khat in Kuki kahi tile, kilungset thu chu. Ahivanga chu, kilungsetna tahtah kiti chu, khat le khat ihung umkhom teng le kilungset chu. Sepai ho khu ipi bola khuti hat u ham, ipi bola kilungset u ham ti ahile, amahon dan anei u chu, dan dungjuia chu, posting khu hitia kipei lele, kipei lele, round a che che u chu. Ahahsatna a ding pa khu, ahahsatna a ding jing lou chu. Nopsahna a duty pa jong khu, anopsahna a khu um jing lou chu. Hitia khu rotation chi chu. Rotation chi uva, mi khu aumkhom jing pa ho khu toh umkhom jing jing lou chu. Kikhel khel u chu. Ahung kikhel khel uva, hitia khu akihe khalou beh beh jong ahung umkhom teng ule, kilunga kilungset u chu. Tunia sepai pang hon jong, ichan ham khat na kol le vai ho, naloi napai, nalungset um ve ta, ipi jeh a nalungset thei ham? Najat mi jong hilou, napham kibahpi jong hilou, ahile ipi bola chu nalungset ham tile, naumkhom lhon jeh, nakihet lhon jeh a chu nakilungset chu. Tunia eiho Kuki chate, nam lamkai kahi, organization lamkai kahi, nam leader kahi ti ho jouse jong hi, gave leu chun, akimuto kha lou jeh u. Khatvei cha kimu kha nailou jong um u chu. Hiche ho hi chu. Connection umlou chu, ijeh a chu kilungsetna umlou chu. Hiche tobang ho hi, i ati le akimuto thei diu vem, i ati le akiconnect thei diu vem. Hiche panlahna jal a chu, pankhom hatna ti ahi. Project kinei ji chu. Tu chunga, kachena ho uva jong chu, houlimna kanei uva, amahon jong alunggel u phatah a share u chu. Kei lunggel sang sang a hoi jo jong tampi a share doh u chu. Keiho toh gon sang sang a hoi jo jo jong anei u chu. Ahivanga alhahsamnau chu ipi ham, connection chu. Khat le khat kimuto khalou, khat le khat kilungsetna umlou chu. Ama ama organization cheh pona cheh a pan alah u chu. Hijeh a chu inam sung Kuki Army kiti hi hatdoh theilou chu. NSCN ho khu, amin khat bou a um jeh a hat nu hi chu. Amin khat bou a umlou va, eiho banga hi amin chom chom a kibol leu, tunia Kuki chaten mol a jong idel lele thei u bou chu. Hiche chu chu. Sir pa SA itei soh kei uvin adel dan u hi. Hoilai ta. Idel dan u hi, idel mo tahtah toh uve. Idei mo tahtah uve. Toh uve. Meisan thim hen hun a, thase thim dehduh thim a, dei tahtah toh ikilou pouve. Dih chu, ithilbol u ina, ngamtah a ibol u ngai chu, tunia hi, ivetna hile. Jan ha jong chu kana sei tai. Government natong ho sese hin, adeilou. Government natohna neilou sese hin, kidei dan a umdoh ta chu, tua igamsung hina. Civil body hi SoO hon agih uva transparent theilou ahi ngap tadem. Hiche akoi koi hi chu SoO ho keu hilou. Lamkai koi hijongle transparent umlou chu. Mi ho hatna khu ipi jeh ham? Tunia Modi hatna khu ipi ham? Modi khu nahet chu. Media ho apan louva ahile, kathusei hi chelou ding ahi. Kathusei hi, ahina bangtah a kamolso theilou ding ahi ti khu ahet chu Modi khu. Hijeh a khu media jouse achoh chu. Achoh a, anunga khu veleu chun, hoilai gam a che jongle media in cover abol bol jeng chu. Athusei jouse khu cover kibol chu. India gamsunga hoilai mun che jongle cover abol chu. Ahinla a cover bol a khu thilse abolna hitahtah, thilpha abolna hitahtah, abona transparent bol chu. Ahile, hichea khu min che thei chu. Ahile tunia eiho nam sunga lamkai ho thil khat ibol ding ahile, media kipampai ji ta chu. Mipi het dinga kiphal talou chu. Ahile, hiche chun ipi ham avetsah iti ahile, thilpha abol poi ti chu. Thilpha ibol tengle, koiin eihin mu ding ong tia kive lele chu. Mi khat beh in eihin ve henlang, kana phatah ahi, mi khat beh in hin ve le, ti hi chu. Ahivang thil phalou ihin bol tengle, koiin eimu ding ong, koiin eimu ding ong, kathilbol pa hi, koiin ahin hedoh kha ding ong, kicha chu. Hijeh a chu tunia inam lamkai hon media ho hi hoitah a cooperation bol u hen, media ho toh hoitah a kitho u hen, athilbol anatoh ho jouse mipi hetsah leu, tunia lamkai koi ham media toh hoitah a hung kilhon chu amin amin che ding ta chu. Ichan a mipin atosot ding ham ti ihet u ngai chu. Avetsahna example khat gala leng aman jong mah da tan tin, Pu Paojakhup, KSO President Delhi khu. Ipi jeh a min che ham? Ama min chetna khu, ama min chena khu, thu asei phat jeh a, ahilouleh anatoh phat jeh a hung min che ham? Hilou hel. Media jeh hi. Kiloikhomna aum tengle, as a leader na, leader khat, president khat ahina jal a chu, student hon protest abolna hitahtah, ipi abolna hitahtah, hichea thu asei ahile, hiche chu media ahung thang chu, media ahung than tengle, min ahet chu. Tunia hi, kei nahet nau hi, ipi ti nahet u? Media a kona nahet u chu la. Nale, hiche chu chu media power. Tulai media ta chu. Social media ta chu. Social media hihen ipi media hijongle digital khang hita chu. Thil jouse transparent ngai chu. Nang le kei, ken nang kahet lou vanga chu, nanghon kei neihet na chu. Ipi ti neihet na, media a pat a neihet na chu. Thil pha kabol ham, thil se kabol ham, nahet nau chu media a pat a nahet. Hijeh a chu tu i Kuki nam sunga leader ho hi ahithei ahile, media ho toh cooperation hoitah nei u hen lang, anatoh ho hi ase atoh lou piu chu, thil pha ngen abol u chu, ahivanga amaho khun ipi agel u ham, media a ga flash ding khu adei ji lou u chu. Hiche flash ngai chu. I nampi nahet ding, i nampi tosot ding, i nampi lunglhaina dinga na itoh ahile, media ihetsah u ngai chu. Media ithe u ngai chu. Mipi nahet ngai chu. Hiche teng le chun lamkai jong ahina ding bang tah a hat jou ding ahi ti chu iga sei thei u hin tin, tuni lha chu ahung sot lheh jeng tai, pung 2 langa hung lhing kit un. Kamei, bro, ahithei le Kanggui le Lamka kijot matna tax thu hin ahithei chan in hasei da phot ta diu, thil neo ahi tapoi. Social media a kisumin CC gopo ti KJU lamkai khat nahi in tax lahna muna hung o. Kahung tah chu la, kahung a kisei chu la, kahung na ho kasei ahin na. Akoi chu ase e, apha e chu kati poi ahin la. Kahung ahin, hoitah a, kamit tah a kamu ahi. Hijeh a chu ni vei, thum vei, thum vei kalamlhah tah chu hiche va ho na. Thum vei kalamlhah ahitan, hijeh a chu kasei ahi. Akei keu kahi poi, mi tampi lhasetna ahilou le, mi tampi ngaimah thei tampi um ahin, kei kahung deh deh a chu, sum ahin thum uvin, 1000 bou cash a kanei in. Hiche 1000 peng katin, 1000 hi ka GPay thei dem kati le, nampi sum a ki GPay ngai poi, iti u nalai chu me. Hiche va chu hoilai a chu kei hung louva, proof nei louva chu thusei dan a nahin sei ham. Chu kei kahung chu, hoitah a kahet chu, aseipa jong kahet nalai chu. Nampi sum a ki GPay ngai poi, eiti jong tuni chan gei a kihe nalai chu. Nampi sum ki GPay lou le hoilai a chu kipe ji ham le kahe pon na. Okay, sir pa hung machal jing in lang Pathen maljol natoh bol jel thilpha khat chu hung um tei nante. Hiche achainan koi tau hitin, hiche chan chu tuni lha a ihin houlim nau hintin, Muvanlai Accord le UPF KNO thuphon ho neocha hung um jeh a chu tuni lha a live ihin bol u ahin, mi tampi hin Muvanlai Accord ihet them lou jeh uva chu, Muvanlai Accord chu athu hung kitahdoh ho bou chu iveuvin ahinla, amahon press release ahin bolna pen uva chu, hiche kah a hi central government toh ikihou louva, central government in ichungchang thu asei lou ahile soikai ho mona kipoh diu ahi ti ho chan gei chu hung kijih a, aban le igam sunga hiche tobanga tohgon kinei ding ahi ti chu ana kijih ahin, ahinla mi khenkhat in tuni chan gei a Muvanlai Accord jong athu maimai a kisei a, a action imacha umpoi tia thu ihin dohdoh jeh uva chu, hiche chungchang chu neocha iga hilchet u ahi bouvin, aban le comment hin bol ho neocha donbutna iga bol u ahin. Hiche chan chun tuni lha a dingin phatsah u hitin, jing nilhah teng le ikiman uva ahile, jing nilhah teng le thusoh um dungjuiya hin bol kit u hitin, chule comment simlhahna ho jong avelin hin nei kit u hite. Tuni lha Kuki News a live a hung jaova pan hin la ho jouse henga achaina a katep nom chu ahile, pankhom hatna tia chu pan la soh kei dingin kigong u hitin, atom, alhom atam vang kahepoi, ithei khamkham in pan lau hitin. Inampi hi adin khom louva, inampi hi thakhat a idin louva ahile chun, inam in iti pan la jongle, i lolhin lou diu ahi ti pa hi i het nauva, natohna ding, hiche pa pankhom ding tina ahi, thase lou hela, ban neo hen lang, len hen lang hijongle, ban cha hi pan i lah khom sau sau diu ahi, avel a kahin tem kit in ahi. Nabonchauvin mangpha tauvo le.